Bruno, numero 5 Marcello, numero 6 Bonfanti, numero 7 Battistoni, numero 8 Zanelucci, numero 9 Della Bianca, numero 10, numero 11 Vol far che robe lì? Vai, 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 dai, tira! Oh, so tirar. Subito, subito! Vedete, Elvis! Sempre cusì. La difesa no pasa mai.